Jessica. Jessica. Ta. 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 Tata. Mama. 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 Tata. Yan yun si mama mo, si tata. Pero sabihin mo, mama. Ha? Mama. Oh, ba't ko na ako sumangot? Ha? Ha? Ta. Yan yun si mama mo, si tata. Ta. Ta. Si mama, si ta. Ta. Ano? Ta. Tata. Mama naman. Abo, ganda-ganda naman ng sleeper. Hmm. Ano? Hmm? Oo. Natanggal na. Teka, kabit muna natin. Hindi naman yung pagkain. Hindi naman yan. Ito. Nasaan na yan? Ito. Ito, Jessica. Tingnan nyo, ha. Babalik-tarin ko to. Teka, anak. Teka. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Oh. Ulit. Baliktad. Ayan. Diba, ayaw mo na. Ayan, baliktad, oh. Hop, babaliktarin yan. Babaliktarin. Ikat natin ulit. Ikat. Uy. Ito. Baliktarin ni Kuya. Ang galing.